Tasbih Nabi Yunus itu bagus diamalakan, salah satunya oleh urang nang handak melahirkan. Nah, handak baranak, bagus inya saurang membaca tasbih Nabi Yunus. Tapaulnya jar sidin, layaknya Nabi Yunus nang diluak oleh iwak kaluar. Nabi Yunus tu asalnya di dalam parut iwak. Terus beliau memuji Allah, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Akhirnya iwaknya banganga. Ngak, banganga. Tup, Nabi Yunus kaluar. Kaitu jua jar sidin, tapaulnya. Sebagaimana Yunus nyaman kaluar dari parut iwak nang mustahil bisa kaluar, kakanak nang dalam parut ini pun nyaman jua dikaluarakan di luang nang sudah karancakan urang kaluar di situ. Amunnya pian handak mambari banyu, palungsur baranak tu, bacaakan Hanna waladat Maryam wa Maryam waladat Isa, ukhruj ayyuhal maulud bi qudratil malikil ma'bud. Itu bacaan palungsur baranak. Ampun arwah nini bahari, la ilaha illallah, turun budak di Patapaan. La ilaha illallah, turun budak di Kalimpunan. La ilaha illallah, turun budak umpat di air. La ilaha illallah, turun budak kada barasa, dibari Tuhan nang kuasa. Barakat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu bacaan arwah nini ulun. Kuitan mama, ngaran sidin Banjar binti Durasid. Dangsanak sidin nang panjulaknya, Kai Alan, mati di Tambilahan, Sumatera. Jadi, kai ulun ada di Sumatera. Nang dangsanak nini, nah, nini itu pambungsunya Julak Alan nini di Sumatera matinya. Makanya ulun banyak bisi kula di Tambilahan tu. Sapupuan banyak. Jadi mun ulun datang ke situ, urang anu ai, itu kaluargaku jar urang. Dasar bakula napa. Itu ampun arwah nini bacaannya. Amun nini kuitan abah ulun, ngarannya Maryam binti Abdul Ghani. Maryam binti Abdul Ghani, nini kuitan abah ini, bidan baranak. Bidannya nini. Jadi palungsurnya urang minta lawan kuitan mama ulun, nang mambidani kuitan abah ulun. Sapaket. Iyalah. Nah, nini ulun tuh bahari bidan baranak, paurutannya iya, bidan baranaknya iya jua. Jadi sidin bila manatak tangkai pusat kakanak tu, baca inna anzalna. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Tes, tatak sidin. Bila dangar pisah tu, tes, tatak sidin. Karena mamisah dangsanaknya nang ampat nini lawan kakanak nini. Nang si Camariah, Uriah, Tubaniah, Tambuniah tu dipisah jar arwah nini. Kaya tahu ai aku. Tahu aja pang, gawi ni bisa. Nah, tu arwah nini bahari mana paurutan, mana bidan baranak. Nah, ya nang bahari ulun lahir tu jar bahu kaya ini nah. Ulun pas pamulaan kaluar tu jar bahu singgang. Jar arwah julak bahari, utuh ni kena jadi paurutan jar. Utuh ni kena ganal jadi paurutan. Nah, andai pian suatu saat ulun bujur-bujur jadi paurutan, pian jangan takajut. Jadi ulun bila tuntung bamajelis mauruti urang pulang. Jadi urang, di mana jar urang rumah Guru Yanor, jar urang nang apa? Cari caramah kada baurut di saikong. Iya, guru jadi paurutan. Nah, itu tu ampun arwah nini palungsurnya. Amun ampun arwah kai nang taka subarang sungai, nah itu lain nang bacaannya. Itu pina aneh ya, nang bacaan nang sangkalang sangkaling, tampurung si bulu-bulu. Jangan tahalang, jangan tapaling, lakas nuju luang nang babulu. Berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu nang di subarang sungai dari ika itu. Cuman sama ha pada kabul. Hei, kadada bahari tu nang ngalih baranak, nyaman barataan. Urang bahari ilmu sadikit, kayakinan sagudang. Tu urang bahari lah. Nah, jadi banyaki baca tasbih binian ai. Nang mana handak baranak nyaman, banyaki baca tasbih Nabi Yunus. Nang mana handak gawian nyaman, rajaki nyaman jua, banyaki jua baca tasbih Nabi Yunus. Karena sifatnya tasbih Nabi Yunus tuh kelapangan. Asalnya dari kesempitan Nabi Yunus lalu dibuat jadi lapang. Nah, kita nang maamalakan itu, kita dalam kesempitan, insya Allah dibikin lapang. Kita yang dalam masalah, insya Allah dikeluarkan dari masalah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi tayyibin at-tahirin wa ala ashabihi al-ghurril mayamin wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Faqala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa asrarihi fid dunya wal ukhra. الباب الثاني والعشرون في فضيلة التسبيح. Bab yang ke-22 pada membicarakan keutamaan tasbih. Tasbih itu artinya bacaan subhanallah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma 'alal ardi rajulun yaqulu la ilaha illallah wallahu akbar wa subhanallah walhamdulillah wa la haula wa la quwwata illa billah illa ghufirat dzunubuhu walau kanat mithla zabadil bahri." Ma 'alal ardi, tidaklah di atas muka bumi ini ada seorang laki-laki. Yaqulu, ia mengata, la ilaha illallah wallahu akbar wa subhanallah walhamdulillah wala haula wala quwwata illa billah. Susunannya kayak itulah. Kada gin dirubah-rubah, sesuaikan itu aja. Bila ada urang, jar Nabi, membaca nang kayak ini, la ilaha illallah wallahu akbar wa subhanallah walhamdulillah wala haula wala quwwata illa billah. Balik-balik leh. Ada nang kayak bacaan kita rajin tuh. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, la haula wala quwwata illa billah. Itu kan bacaan kita biasa. Cuman nih riwayat ini nang kayak ini. Bila ada orang baca nang kayak ini tadi, jar Nabi, illa ghufirat dzunubuhu, melainkan diampuni akan dosa-dosanya. Walau kanat mithla zabadil bahri, sekalipun dosanya itu banyaknya nang kaya buih di lautan. Kawa lah kita menghitung buih? Nah, kawa. Artinya nisbah saking banyaknya dosa-dosa halus, maksudnya. Mun dosa ganal tatap mahajatkan kepada taubat. Jadi bila kita membaca la ilaha illallah wallahu akbar, kita baca nah sama-sama nah. Iringi ulun nah. La ilaha illallah wallahu akbar wa subhanallah walhamdulillah wala haula wala quwwata illa billah. Nah, ya am dah. Diampuni dosa-dosa kita walau kaya buih di lautan. Mudahan diampuni Tuhan. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man qala, siapa yang membaca subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdih nang dibacanya, fil yaumi, dalam waktu 24 jam, seharian, al yaum artinya seharian. Siang kah malam kah maksudnya, yang penting tabaca subhanallah wa bihamdih mi'ata marratin, 100 kali. Subhanallah bihamdih, subhanallah bihamdih, subhanallah bihamdih, 100 kali. Huttat khatayahu, dihapuskan akan kesalahannya, wa in kanat mithla zabadil bahri, sekalipun seumpama buih di lautan. Nah, jadi bila baca subhanallah bihamdih, subhanallah bihamdih, subhanallah bihamdih. Nah, itu kesalahan kita itu diampuni Tuhan walau nang kaya buih di lautan. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, subhanallah nisful mizan. Bacaan subhanallah itu saparu timbangan. Ibarat ada timbangan, kena di hari kiamat, subhanallah itu maisi saparu timbangan. Walhamdulillah mil'ul mizan. Sedangkan alhamdulillah itu memenuhi timbangan. Jadi bila kita tabaca subhanallah, walhamdulillah, hibak dah timbangan tu. Saking nyamannya nih leh cari pahala. Kan nyamannya cari pahala, ya masuk neraka jua. Saja itu jua, Bang. Wallahu akbar, adapun Allahu akbar, mil'us samawati wal ardi, memenuhi langit-langit dan bumi. Wa la ilaha illallah, dan bacaan la ilaha illallah, laisa dunaha sitrun wala hijab, tidak ada baginya itu penutup dan tidak ada pula dinding, hatta takhallasa, sehingga murni, sehingga menembus ila rabbiha azza wa jalla, kepada Tuhannya yang mulia lagi agung. Ini keutamaan bacaan-bacaan. Subhanallah memiliki keutamaan memenuhi separuh timbangan, alhamdulillah memenuhi keseluruhan timbangan, Allahu Akbar itu memenuhi langit dan bumi, la ilaha illallah itu tidak ada dinding dan hijab kepada Tuhan. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, man hallala mi'atan, siapa nang bertahlil 100 kali, la ilaha illallah, itu tahlil ngarannya. Wa sabbaha mi'atan, dan bertasbih 100 kali. Wa kabbara, dan bertakbir. Fa innahu, maka bahwasanya ia, khairun, lebih baik, min asyri riqabin, daripada 10 ikung budak, ya'tiquha, yang ia merdekakan akannya, wa sab'i badanatin yanharuha, dan tujuh badanat, badanat itu onta, yanharuha, yang ia sembelih akan dia. Badanah itu jar ulama, onta nang umurnya 5 tahun sampai 7 tahunan tu lah. Tuha, ganal, banyak dagingnya. Itu badanat. Nyumbalih itu tujuh ikung. Mun wahini harganya mungkin anggaplah 30 juta duit kita. Kali tujuh, 210 juta. Yalah, 210 juta. Kita menyumbalih onta tujuh ikung itu 210 juta duitnya. Tambah pulang memerdekakan budak 10 ikung. Ternyata ada amalan yang mengimbangi demikian. Apa? Baca la ilaha illallah 100 kali, baca tasbih 100 kali, lalu membaca takbir. Dah, cukup. Nyaman cari pahala. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, man qala subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Kaya bacaan kita rajin. Marratan wahidatan, sakali ja. Sakali ja baca ngintu. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Sakali ja baca. Kataballahu lahu, niscaya mencatat oleh Allah gasan inya, mi'ata alfi hasanatin, 100.000 kebaikan. Wa maha anhu mi'ata alfi sayyi'atin, dan menghapus daripadanya 100.000 kejelekan, kejahatan. Wa rafa'a lahu mi'ata alfi darajatin, dan maangkat bagi inya 100.000 derajat. Han, nyamannya cari pahala. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. 100.000 pahala didapat, 100.000 kejelekan dihapus, 100.000 derajat ditinggikan oleh Allah. Kan untungnya. Makanya urang sembahyang tasbih itu banyak banar dapat pahala tuh. Coba pian sembahyang tasbih. Sarakaatnya 75 tasbih. Empat rakaat 300 tasbih. Nang kaya ini tadi. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Dalam sembahyang tasbih empat rakaat, 300 kali kita baca ngintu. Berapa yo kita dapat kebaikan? Berapa yo kita dapat dosa kita diampuni Tuhan? Berapa yo derajat kita ditinggiakan Tuhan? Nah, itu. Maka kita ni pangulir pang sembahyang tasbih leh. Sembahyang tasbih tu jar Nabi jaka kawa saban hari. Mun kada kawa, saminggu sakali. Mun kada kawa, sabulan sakali. Mun kada kawa, setahun sakali. Mun kada kawa jua, sakali seumur hidup. Mun kada kawa jua, dosa hidup. Mana nyaman itu baimaman. Sudah baimaman tu dasar nyaman banar. Kada tapi tarasa lapahnya. Munnya saurangan manggas biasanya asa kuler pang. Tapi bila baimaman asa kada tarasa. Ya, nang 10 malam terakhir Ramadan tu rame lo kok orang sembahyang tasbih. Tengah malam qiyamul lail ja. Nah, bila nang malam genap kada tapi banyak orangnya. Bila malam ganjil banyak. Lailatul Qadar tu jar di malam ganjil andakannya. Iya garang. Busiah inya turun malam 22 kaya apa? Lailatul Qadar itu sengaja Allah sembunyikan. Entahlah di mana, di awal Ramadan bisa, di 10 hari terakhir Ramadan bisa, kebanyakannya di malam-malam ganjil. Bukan pasti di malam ganjil, bukan. Tapi kebanyakan terjadi di malam ganjil di 10 hari terakhir, 21, 23, 25, 27, 29. Kebanyakan mau ai jua di malam paampihan, malam 30. Mau ai. Allah sengaja menyembunyikan itu untuk apa? Agar umat Nabi Muhammad ini senantiasa maintai-intai Lailatul Qadar itu mulai 1 Ramadan sampai paampihan Ramadan. Itu hikmahnya. Mun diumumakan bedahulu, pengumuman Lailatul Qadar tahun ini malam 25, itu wae urang baibadahan. Malam lain parai. Himbat jurang mulai malam pamulaan sembahyang. Sakali malam 25 tu gin mencukupi 83 tahun 4 bulan. Nah, Lailatul Qadri khairun min alfi syahrin. Lailatul Qadar tu lebih baik daripada 1000 bulan. Amun diumumakan, habis am urang kuler baibadahan. Sengaja disembunyiakan kaitu supaya kita ni maintai-intai, menjaga-jaga nih di mana Lailatul Qadar itu terjadi. Bagi orang yang mendapatkan Lailatul Qadar, dianjurakan banar tutup mulut, diam, jangan bakisah. Kecuali kita nih tapalipit, hanyar mambuka. Itu urang, kada mau saurang nang pangumuman. Aku buhannya malam tadi tatamu Lailatul Qadar. Umai, percaya gerang urang? Yalah, tu pandir-pandir yang kemungkinan besar orang tidak akan percaya. Makanya nang kaya itu tuh bila kita nih melihat Lailatul Qadar, diam aja. Jangan bapandir. Nikmati, itu rajaki gasan kita. Amun kita mangisahkan, itu biasanya maundang fitnah. Undang fitnah. Karena orang satu kada mungkin langsung percaya. Yang kedua, orang pasti mencari bukti. Nang ketiga, orang maukur siapa gerang kita. Muha ada putungan nih jurang dapat Lailatul Qadar. Nang ada kita sambati urang. Ya lah, makanya lebih baik dianjurkan diam. Luku ai malam pas tabalujur Lailatul Qadar terjadi. Melihat kita langit balah, malaikat turunan, tarabangan. Melihat dibukakan Allah hijab, bisa. Tapi nang kaya itu tuh kita badiam. Jangan dikisahakan. Ya nang tuan guru bahari tu, bahari kan baudu ke sungai. Dada pang bahari kamar mandi di rumah, dada ba-WC di rumah. Orang bahari babatang banyu. Pas malam ganjil sidin handak baibadah, turun ai ke sungai. Babaya baudu, antara sadar wan kada sidin ni jadinya. Anu, kagum, kagum kaytu nah, kaya apa kita nang kaya orang melihat apa kaytu nah, kagum. Masa iya sasungaian tarang kaya diandaki lampu? Tarang malam itu. Kaya diandaki lampu sungai itu. Padahal bahari zaman listrik kadada. Listrik dada belum. Sasungaian tarang banar. Kada ai sidin ni kaya acuh kaytu nah. Harus ai baudu. Nah, karena sidin handak baudu kan orang bahari itu tuan guru rata-rata babulang di kapala. Pasti babulang kapala. Pacul sidin ai andak di atas pohon nior. Nior tu banyak pinggir sungai. Bedidit nior tu banyak. Tapi palihatan sidin nior malam itu rabah barataan. Andak ai bulang di atas pohon nior neh. Andak ai nang maandaknya maka tabalujur di parak nang palapah-palapahnya ngitu maandak pulang. Baudu ai, tuntung baudu, pina bakadap, niurnya cagat. Kahilangan surban ai sidin. Surban taka atas niur. Kada ai dah ngarannya ari kadap saraba macam awak baculuk babaya anu haja. Naik ai ka rumah. Ambil kopiah sumbahyang ai bahasa. Subuh gigir am urang. Napa jadi gigir? Sorban guru tadi kalabar-kalabar di atas niur. Nah, kakalabar. Tunti urang ai, guru jar urang. Tu batang-batang pian. Batang banyu pian. Kada mungkin sorban itu langsung ada di atas pohon niur. Pasti ada sabab. Mun pian nang maatar ka atas niur, apa hajat? Kada mungkin lo kok. Kapipintaran nah, maantar sorban ka pucuk niur. Apakah malam tadi terjadi sesuatu, guru? Nah, tu hanyar sidin bakisah. Karena urang malihat. Hanyar am sidin bapandir. Anu, jar sidin, malam tadi sebujurnya di sungai tu bacahaya tarang banget. Aku malihat pohon tu rabahan nang kaya urang sujud. Kuandak ai. Nah, jar urang, yakin kami pian tadapat Lailatul Qadar malam tadi. Nah, hanyar tumbur, lalu kada kasimbahan ai maniup banyu. Banyu amplop, banyu amplop, banyu amplop. Nah, itu pang. Itu nang bujur tu ada ini kada, awak nang bapadah. Anu buhannya, di mana leh jar tahun ini Lailatul Qadar turun jar. Di kampung anu, tumbur, percaya aja. Nah, kaya itu. Lucu jadinya. Jadi hati muha sada putungan dapat Lailatul Qadar. Dapati Lailatul Qadar nang bujuran haja lapah leh. Nang baikung maksudnya. Si Laila. Dapati Laila haja uyuh. Dan dapati Lailatul Qadar lah. Nyata. Nah, jadi untung tu lah urang nang sumbahyang tasbih. Banyak banar tu dapat pahalanya. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, man qala, siapa ujar Nabi nang membaca subhanallah ila akhiriha, nang kaya tadi jua tah, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Tanasarat anhul khataya, rontok, tanasarat tu rontok daripada inya al khataya wad dzunub, kesalahan dan dosa-dosanya, rontok. Nah, rontok. Kama tatanasara auraqus syajar, sebagaimana rontok daun-daun, auraq tu daun lah, ranting kah daun kah? Daun. Nah, auraqus syajar tu artinya daun-daun pohon. Pohon tu bisa lo kok daunnya guguran. Nah, kaya itu jua dosa kita, kesalahan kita. Bila kita membaca subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rontok kaya daun guguran. Nah, kaya itulah dosa-dosa kita digugurkan oleh Allah Ta'ala. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Man qala subhanallahi rabbiyal azim." Subhanallahi rabbiyal azim. Mun kita sujud tadi rukuk, rukuk. Subhana rabbiyal azim. Nang Allahnya ditinggal. Kalau di sini Nabi nyuruh baca subhanallahi rabbiyal azim. Ghurisat lahu biha syajaratun fil jannah, ditanamkan bagi inya dengan sabab bacaan subhanallahi rabbiyal azim tadi, syajaratun fil jannah, satu pohon di dalam surga. Berarti makin banyak kita membaca, makin banyak bisi pohon dalam surga. Ya, mun banyak bisi pohon di surga tuh, bisi kabun lah istilahnya sudah. Bisi taman, tanam pohon-pohon bagus di surga kena. Surga tuh simbol keindahan semuanya. Mun sudah kita tuh bisi rumah dalam surga atau bisi kabun dalam surga, bisi kaplingan dalam surga, insya Allah tamasuk haja ta ke dalam surga. Insya Allah tamasuk haja. Cuman nang di surga ini jangan dipinta di dunia sini lah, walaupun kawa. Maksudnya jangan dipinta tuh kene. Misalnya kita dijanjikan Tuhan dapat rumah dari amas di surga. Lalu kita nih berdoa, "Ya Allah, rumah ulun nang amas dalam surga tuh ulun minta 10 kilo ah, turunakan gasan ke dunia deh." Jangan. Walaupun boleh, kada apa-apa. Misal nih, misal kita nih tamimpi, tamimpi Rasulullah mamadahi lawan kita, "Ya Nur," jar Rasulullah, misal, "Ya Nur, ikam diulahkan Allah Ta'ala tuh rumah di dalam surga dari amas." Berarti pasti itu habar tuh. Berarti ulun nih sudah pasti ada bisi rumah amas dalam surga. Lalu ulun nih mangaras meminta, "Ya Allah, ulun tamimpi kekasih pian menyambat nah. Dalam mimpi tu," ujar sidin, "ulun dapat rumah dari amas di surga. Mun kawa, ya Allah, 10 kilo barang nah turunakan nah jual. Ini amas larang nah, 1.700.000 sagram. Malaran nah, 10 kilo, bekukut kawan." Ya mun ibarat kita hendak meminta, boleh. Boleh, ibarat kita tahu memang rumah kita ada emas di surga. Boleh. Tapi ingat, bila kita meminta itu, kerugian besar saat kita kaina pas masuk surga. Manyasal, kanapa jar aku ni maambil rahatan di dunia. Nyasal tuh kita. Rasanya kisah tuh ada dalam kitab Usfuriyah. Rasanya mun kada salah, mun kada salah ingat ulun lah. Ulun ni asa ingat asa kada nah, mutalaah kadada. Itu masalahnya. Ingatan bahari lagi belajar kitab Usfuriyah. Ada lo orang Majusi masuk Islam, orang Majusi nih. Bahari inya nih jadi pendeta di agama Majusi. Ngarannya waktu jadi pendeta tuh duit nyaman ai, jamaah nih rancak membarii. Pas inya masuk Islam, kada herani orang lagi, miskin lah inya. Tapi di tengah-tengah kemiskinan itu, ternyata inya ini dapat khobar bahwa inya diulahakan rumah dalam surga dari amas. Sakalinya dipintanya, "Ya Allah," jarnya, "sakarung, minta sakarung, sakarung amas, duit dinar, duit amas, minta sakarung ya Allah. Ulun hidup susah, ulun nih hidup susah, lapah, kada baduit. Kaya apa ulun hidup supaya ulun nyaman, artinya mahamba lawan pian, ulun minta rumah ulun tuh dikit barang dikutil." Ngerti lah dikutil? Nah, rumah ditabuk. Nang rumah amas tuh nah turunakan ke dunia nih. Sakalinya napa habar? Dapat. Dapat bujur. Dapat bujur. Inya kemudian dapat itu, sakarungan inya dapat, membawa bulik, betapa himungnya karena dapat amas sakarungan. Himung. Malamnya inya tamimpi ya. Tamimpi. Kaya apa tamimpinya? Dilihatakan Allah Ta'ala rumah inya di surga, rungkang. Rungkang. Betakun ai, "Ya Allah, rumah siapa?" "Rumahmu," jar Tuhan. "Maja rumah urang baik-baiknya di sini, napa maka rumah ulun rungkang?" "Ah," jar sidin, "siapa nang mamaksa minta? Ikam loko." Akhirnya napa? Manyasal inya. Baya bangun guring, "Manya, jar mani bini, kumpulakan amas nang ada, kita sedekahkan baasa." "Napa?" jar bini. "Supaya rumah kita di surga jangan rungkang." Nah, akhirnya disedekahkannya demi kenyamanan kaina di dalam surga. Dan handak inya, biar janya kita hidup seadanya di dunia, nang penting di surga kita bahagia. Oh, sedekahkannya. Tu inya pang lah. Jaka kita ngarah rungkang, kada papa. Basa maulah rumah pulang. Kita pikiran tu kada mau kada kaya itu. Ya kada? Coba andaikan pian atau ulun nang dibari Tuhan minta sakarung minta, malam isuknya tamimpi, tu rumahmu ya Nur eh, di surga rungkang, ngarah ya Allah eh rungkang. Kira-kira kita kaya itu tuh. Ya lah. Kira-kira kita kaya itu tuh lah. Allah, ada iman, iman inya ni terlalu kuat. Apalah artinya dunia janya dibanding dengan harga surga. Itu inya. Ada kita nih ya kaya itu tuh pang. Bah, pabila lagi diatari malaikat amas artinya nih. Kan itu pang kita lah. Ya di situlah standar keimanan kita. Nang kaya bininya Imam Ibnu Hajar tuh lah, itu masyhur dalam kisah ta. Ibnu Hajar Al-Haitami itu kuburan sidin di Ma'la. Ini ahli fikih nih, ahli fikih. Ibnu Hajar Al-Haitami ini letengan sidin Imam Romli. Sama pada ahli fikih. Ibnu Hajar ahli fikih, Imam Romli ahli fikih. Cuma bedua ini pendapatnya jarang sama. Sama pada Syafi'i sama. Tapi pendapatnya berbeda. Jar Ibnu Hajar bulih, jar Imam Romli kada. Jar Ibnu Hajar kada, jar Imam Romli bulih. Jarang sama. Mbah nu ada yang sama, cuma jarang, rancak balain. Ujar Ibnu Hajar, amunnya membaca ayat dalam khutbah itu harus sampai ke hujung ayat. Kada bulih sapaparuannya nah hingga tanda wakaf haja kada bulih. Jar Imam Romli bulih ai. Asal Quran ha dan itu maknanya ada artinya ta. Bulih ai sidin. Jadi bedua ini kan jarang kaya itu nah pendapatnya sama. Dan bedua ini kehidupannya jauh berbeda. Imam Romli ini alim, wali, ahli ibadah, sugih banget. Imam Romli. Ibnu Hajar, alim, wali, ahli ibadah, susah banget. Berbeda bedua nih. Saikung sugih tuan gurunya, saikung miskin. Ibnu Hajar miskin. Suatu saat, bininya Ibnu Hajar nih gagarunum. Ini bini Ibnu Hajar lah, saya menggarunum. Lagi bini kita, akhirnya ai. Jadi mun digarunum oleh bini, ya, arab ma'lum. Arab ma'lum. Maklum ai. Binian tuh dasar katuju menggarunumnya. Muntung banyak. Pandir ai gawian. Gagarunum bini Ibnu Hajar nih. Oh, bapamo, jar. Jangan bahasa kita sini nih. Oh, pamo. Apa mamo? Orang di Kalua itu pamo lawan mamo. Oh, pamo. Napa mamo? Kadada nang papi mami itu kadada. Papi, mami, dada. Abi, umi, dada. Orang Kalua tuh pamo lawan mamo. Oh, pamo, jar. Napa mamo? Jar, itu di Kalua kaya itu. Pamo mamo. Pamo dan mamo. Jar arwah Guru Muhtar bahari. Bagus kaya itu ha kita aja bahihiyauan, jar sidin. Oh, pamo, jar. Oh, apa mamo, jar. Bagus ai kaya itu, jar sidin. Jangan umpatan di TV, jar sidin. Ya, ada nang anu, orang tuha nang umpatan kakanakan wahini jua, nang bapapi mami jua. Tapi kada bisa nyambat, jar sidin. Tinggalkan laki ai madam. Ngerti lah madam? Marantau. Madam bahasa orang bahari. Tinggalkan laki, madam ka Samarinda. 5 bulan hanyar bulik laki ta. Lawas di rumah laki kadada. Jadi selama laki kadada ni kakanakan di rumah tu mutar SCTV, ya SCTV. SCTV ini kan mahiyau mama abah, papi lawan mami. Papi, iya mami. Ya, biasanya kaya itu lah. Papi mami, papi mami nih. Jadi umanya nih handak umpatan jua kisah papi mami nih. Nah, datang hari itu laki sampai ke halaman rumah. Jadi waktu di halaman rumah, jar kakanakan, "Papi datang, papi datang," jar kakanakan. Himung melihat abah datang. Sidin himung jua melihat laki datang. "Pipa datang, pipa datang," sidin. Jadi orang dalam motor kol, ya Allah, bapicik parut, tadangar pipa. Ya Allah, jar orang kada sabar lagi, sidin 5 bulan kada tatamu pipa. Ya Allah, gigir orang dalam motor kol nawaakan sidin. Ayo, jarnya laki, tas tu dibawa naik, urusan pipa basa kena. Mau banar jarnya laki. Jar urang papi, akhirnya tasambat pipa. Ha, jangan tapi umpatan urang ah. Kada bisa jua tu dosa. Sama orang wahini bapandir nang pakai sasi, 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 sasi. Mun kada bisa aja nu umpatan. Nggih. Menurut informasi, ya, bahwa beliau ikut berpartisisapi, ya, sidin. Jar urang berpartisipasi, tidak berpartisisapi. Kan ya itu handak umpatan orang tapi kada bisa. Mun kita dasar kada bisa, kada usah baparagah bisa. Kita nih kada bisa bahasa Inggris, minta dampingi lawan penerjemah. Itu jaka kita nih jadi pimpinan, jadi apa misalnya, kepala anu atau apa, menteri apa kaya itu nah. Kurang lancar bahasa Inggris, penterjemah andak di higa. Jadi bila saatnya bahasa Inggris, suruh inya bapandir. Itu jangan kita nang bapandir, kita nang bapandir kena loko salah baca. Nah, salah baca ngalih. I am the planting in the God, sidin. Ayam tepelanting. Apa-apakah bahasanya ta? Ayam, the, aturannya THE lah tulisannya. The planting, planting. Apakah itu? Nah, ayam tepelanting, tepelanting togul di sini. Artinya, jar urang apa artinya? Hayam jar sidin tabuat dalam gul. Kada bisa dosa gin, mau ke ya. Nah, mana kisahnya tadi ya? Layau. Pon. Layau ke mana tadi nih? Ibnu Hajar tadi, Ibnu Hajar, ingat dah. Jadi jar bininya Ibnu Hajar, "Oh, Pamo, ulun ni rasa dulak jua diam di rumah tarus. Adakah refreshing gasan ulun?" Ujar Ibnu Hajar, "Aku kada baduit. Kau tahu lah kau kawin wan aku ni mulai bahari susah. Aku kada kawa mambawa ikam nang kaya urang handak rekreasi. Barang aja nya mini barapa ka duitnya, bawa hulu, kada kawa nang larang, nang tamu murah barang. Handak ka mana garang ikam?" "Ulun asa handak pang ke tuh situ tuh, ke pemandian air panas. Ke pemandian air panas nang ada di tempat situ." "Oh," jar sidin. "Ini ada duit nah sa 5 real. Bawa itu. Mudahan mayu," jar sidin. Jar Ibnu Hajar. Himung ai bini ini tulak. Artinya pacang rekreasi nih. Nih, malumbar-lumbar pikiran nih. Setelah mauk menghadapi kenyataan. Iya. Tulak ai ke pemandian tadi. Sampai di pintu gerbang, manukar tiket gasan masuk. Ujar urang, "Maaf, hari ini tiket pamandian di sini kadada. Karena pamandian hari ini 24 jam di-booking oleh bininya Imam Romli." Bininya Imam Romli nang membooking. Jadi nang lain kada kawa masuk. Uma bini Ibnu Hajar nih. Awak handak, urang hudah membooking. Maka bini Imam Romli ha pulang nang membooking. Bulik ka rumah. Bemamai. Ini nasibnya jadi bibini nang tapalaki urang kada sugih ini ya, kaya ini nih, jar. Napa, napa, jar Ibnu Hajar. Kada jadi kah mandi? Kaya apa handak mandi? Tuh, bininya Imam Romli itu bedahulu dah. Kawan pian jua situ aja. Itu nang bedahulu membuking. Nyaman ai membuking, orang beduit. Ha, jar pandir wan laki nih. Coba jaka pian beduit kaya itu. Nah, taucap pang. Coba jaka pian beduit nang kaya itu jua. Stop, jar Ibnu Hajar. Jangan ditarusakan. Ikam handak napa? Iringi aku sumur Zam-Zam. Dibawa sidin ke sumur Zam-Zam. Bahari itu kan sumur Zam-Zam kaya sumur kita. Diturunakan timba. Nah, anu, mencibuk. Angkat sidin, banyu Zam-Zam sagayung jadi amas. Angkat pulang sagayung, jadi amas. Angkat pulang sagayung, jadi amas. Ikam handak sugih hari ini kah? Jar Ibnu Hajar. Handak sugih hari ini kah? Nah, jarnya bini. Jaka mulai dahulu. Modelnya salah kaya itu tah. Jaka mulai dahulu, jarnya bini. Handak maambil eh. Noh, langsung pina nih berbunga-bunga. Artinya kawa deh, kaya orang jua sugihnya. Stop, jar Ibnu Hajar. Bila ikam maambil amas itu berataan, ikam kucerai. Langsung talak tiga sekalian. Itu leh bapamu aja. Berat pilihan nih. Berat pilihan nih. Manawar nya bini. Amun kada boleh tiga gayung, dua gayung haja pang. Bila ikam maambil dua gayung, ikam kucerai. Sagayung haja pang. Bila ikam maambil sagayung, kucerai jua. Jadi napa jarnya bini? Pokoknya bila ikam milih amas, ampih ikam jadi biniku. Sekarang ikam pilih. Kau pilih aku atau pilih dia? Satu atau dua, pilih aku atau dia. Milih amas kah? Milih aku kah? Bepikir bini Ibnu Hajar nih. Bepikir. Mun milih amas, aku ni sugih sementara, laki nang wali ni amun tantu aku dapat pulang. Siah balaki dudi buntet, bapa. Bepikir nih, bepikir. Bepikir benar. Amas kah, laki kah? Laki kah, amas kah? Itu haja dibuliki. Amas kah laki? Laki kah amas? Amas laki, laki amas. Amas laki, laki amas. Akhirnya pilihan. Anu, sadikit gin kada kawa leh, Bapak. Kada kawa, jar Ibnu Hajar. Tatap handak manawar leh. An binian nah. Binian dasar panawaran bener. Nang harga nang tarap tu 1.000 rupiah, yang balih nukar ke sebelah tu. 1.000 ja tapahualnya balih. Larang banar ja sebelah situ, jurang berapa? Wadah ikam ja 4.000, situ 5.000, bebayar. La ilaha illallah. Aduh, hai. Dasar maka manawar setengah mati. Nang ni nang pamalar pang lah, binian nang pamalar, nang kada pamalar tu kan mau apa nggak itu. Nya gin paham ai urang lapah mangupas tarap tu tahu lah. Tangan kada basarung, beuh, hibak wan gatah. Ada yang nyamanan bakupas tarap. Tarap. Napa dingarani tarap ya? Bahasa Indonesianya tarap tu napa ya? Ada lah bahasa Indonesianya tarap. Amun tiwadak cempedak. Mun tarap napa? Ada lah. Suah lah pian tatamu bahasa Indonesianya tarap. Dada lah. Nih tarap tu pang deh. Perlu jua pang dimasukakan ke kamus itu. Tarap, tarap. Ada lagu India nyambat bigi tarap tuh ada. Ada lagi. Bigi tarap hai ye intezar. Ya, bigi tarap sambatnya. Muhabbat ya. Lagu muhabbat, muhabbat bigi tarap hai ye intezar. Nah, tasambat lamak babi gin ada jua. Lamak babi, lamak babi, lamak babi, jar lagunya. Ada, ada urang kaya itu leh, saurang talinga nang bangang. Allahu Akbar. Akhirnya apa pilihan bini Ibnu Hajar? Kada, abahnya ai, ulun milih pian haja. Ulun kada handak amas. Kaya apapun amas banyaknya, mun ulun pacang sarak lawan pian, kada. Ulun cinta lawan pian, sudah handak bersama pian dunia sampai ke surga. Nah, jar Ibnu Hajar, mun kaitu ikam bersabarlah menjalani kehidupan di dunia. Dosa gin handak kaya urang. Imam Romli babnya sugih, contoh tuan guru nang sugih, baik, alim, soleh, wali, tapi sugih. Contohnya Imam Romli. Orang alim, wali, anu susah, miskin, contohnya Ibnu Hajar. Tapi kedua-duanya orang mulia di sisi Allah, kedua-duanya wali. Jadi handak miskin kah, handak sugih kah, wali orang kedua-duanya, kada usah dipermasalahkan. Akhirnya bini Ibnu Hajar tadi memilih Ibnu Hajar jua, pilih sidin Ibnu Hajar. Nah, jakanya bini kita sakoleh, nah mana binian dipilih? Milih laki kah? Milih amas kah? Jaka binian kita sako, sako. Ada pang salah satu nang memilih amas. Aku guru ai, nyata amas tiga gayung tu kaambil. Nyata aku jadi orang sugih, biar ha kada balaki lagi seumuran. Kada apa-apa ai. Pasti ada nang bapikir kaya itu. Apalagi mun laki itu jelek banar, bah, tunjuknya di muha. Nyata guru ai, aku maambil amas, nang kaya ini haja 10 kawa aku cari. Weh, bah, lapah, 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 biar tadapat binian nang kaya itu tu lapah. Cuma untungnya kadada pang kisah itu, zaman kita kadada, zaman Ibnu Hajar kisahnya. Sudah, kembali ke pembahasan. Jadi, bila orang baca subhanallahi rabbiyal azim, itu ditanamakan pohon di dalam surga. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Man qala subhana rabbiyal a'la." Siapa yang membaca subhana rabbiyal a'la, ghafarallahu lahu, niscaya maampuni oleh Allah bagi inya, wa adkhalahul jannah, dan Allah memasukkan inya ke surga. Tabaca tarus kita nih di dalam sujud. Alhamdulillah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "At-tasbihu yajlibur rizqa." Tasbih itu manarik rajaki. Magnetnya rajaki tasbih. Jadi bila kita banyak batasbih, maka rajaki insya Allah banyak jua baparak lawan kita. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, kalimatani, dua kalimat, khafifatani 'alal lisan, ringan di lisan, tsaqilatani fil mizan, barat di timbangan, habibatani ilar rahman, dan dicintai oleh Allah. Dua kalimat nang ringan, tapi barat dalam timbangan dan membuat dicintai oleh Tuhan. Apa dua kalimat itu? Subhanallah wa bihamdih, subhanallahil azim. Subhanallah wa bihamdih, subhanallahil azim. Subhanallah wa bihamdih, subhanallahil azim. Dua kalimat itu ringan disambat, barat pahalanya, dan maulah Tuhan cinta lawan kita. Subhanallah wa bihamdih, subhanallahil azim. Amun handak dapat kelebihan nang lain, ya nang antara adzan lawan qomat sembahyang subuh disawatakan membaca subhanallah bihamdih, subhanallahil azim, astaghfirullah, subhanallah bihamdih, subhanallahil azim, astaghfirullah, subhanallah bihamdih, subhanallahil azim, astaghfirullah, 100 kali. Bila kawa membaca antara urang adzan lawan qomat sembahyang subuh itu 100 kali, maka orang tersebut dimurahkan Allah Ta'ala rezeki, dijadikan inya itu sugih oleh Allah Ta'ala. Kalau kita lihat dari keterangan-keterangan yang disabdakan oleh Rasulullah di sini tadi, ternyata bacaan tasbih ini salah satu bacaan yang membuat keuntungan besar gasan kita. Napa dibaca di muntung nyaman, padilatnya luar biasa. Dosa diampuni dapat, Bahkan artinya tadi sampai ditanamakan pohon di surga. Bahkan sampai napa? Diberikan 100.000 kebaikan, dihapuskan 100.000 kejahatan, dinaikkan, diangkatkan 100.000 derajat. Banyak fadilat yang kita dapat. Jadi menguntungkan, tasbih ini gawian ringan tapi menguntungkan. Ujar Abah Guru Sakumpul, tasbih ini adalah amalan bubuhan malaikat. Dan ini amalan harus digawi oleh orang-orang nang banyak baisi sandangan. Siapa orang-orang nang paling banyak baisi sandangan? Rasulullah menyebutkan, "Asyaddul bala'i al-anbiya, summal ulama, summal amsalu fal amsal." Paling baratnya ujian itu disandang oleh para nabi. Mulai zaman Nabi Adam sampai zaman Nabi Muhammad, mereka semua tuh dapat ujian nang ganal-ganal. Kadada para nabi itu nang kada diuji itu kadada. Semuaan ujiannya barat-barat. Barat liwar ujiannya. Nabi Nuh barat ujiannya. Ratusan tahun sidin berdakwah. Tapi ulihan cuma sedikit. Hampir ribuan tahun, ulihan cuma sedikit. 40 lalaki, 40 bibini. Bahkan anak saurang umpat kafir. Ujian tuh. Orang lain mau maumpati, anak saurang kada mau. Ujian. Maulah kapal di atas gunung, padahkan orang-orang gila. Orang jurang maulah kapal tuh di pinggir banyu. Ini maulah kapal di atas gunung. Napa kisah? Cuma ngaran nabi, suruhan Tuhan. Maulah kapal di atas gunung, orang kampung lu menyambati, sungeng talinga disambati orang. Ujian kada nintu? Ujian. Tahan lah kita disambati orang. Kebanyakan kita sakit hati kalo. Itu disandang oleh Nabi Nuh, disambati gila, disambati bungul, itu disandang. Bahkan artinya bakurinah orang marigati kapal Nabi Nuh. Dah tuntung sidin maulah kapal di atas gunung, dihirai urang. Uyuh sidin barasihi. Sampai nang mahirai ini basaruan di kampung. Anu buhannya aja mau handak bahira, jangan di WC buhanmu. Lapah, jaka ka kapal Nabi Nuh situ bahira. Hakun haja naik gunung mahirai kapal Nabi Nuh. Nah, udah sakit parut tuh maarit hulu. Asal mahirai kapal Nabi Nuh. Kapipintaran. Hibak kapal Nabi Nuh lawan tahi. Ujian kada? Ujian. Tapi Allah kan maha adil. Akhirnya Allah berikan penyakit kulit nang kada baampihan. Gatal sakampungan. Beobat ke mana-mana, dede tatambanya. Suatu saat ada saikung artinya nang bahira di kapal Nabi Nuh pas tagugur ka padang tahi tadi. Sakali tagugur, awak hibak lawan tahi. Babarasih, babarasih, barasih nih, nang gara-gara tahi di awak, sakalinya panyakit kulitnya ampih gara-gara kana tahi. Ini pulang bahabar, anu buhannya, tatambanya paling harat tu, tahi-tahi di kapal Nabi Nuh itu tatambanya. Akhirnya barasih kapal Nabi Nuh, nah, dipilihi urang tahinya. Ya, tahi tatamba. Hibak urang anu membersihi kapal Nabi Nuh. Mereka yang berbuat, mereka yang bertanggung jawab. Allah, Allah adil. Tapi sabar Nabi Nuh maarit ngintu. Sampai tiba masanya nang hujan kada baampihan tak. Hujan aja. Allah tenggelamkan semuaan orang kafir, Allah selamatkan seluruh binatang sapasang-sapasang, Allah selamatkan urang-urang nang baiman lawan Nabi Nuh. Kan hanyar anu nih pina lapang dilihat, ujian barat banar. Nabi Ibrahim barat ujian sidin. Sampai dibakar hidup-hidup ya. Salukut hidup-hidup. Saking ganalnya api nah handak manyalukut awak Nabi Ibrahim, itu urang manimbai Nabi Ibrahim pakai ketapel. Pakai ketapel, nang kaya apa? Kita ketapel nang kita buati batu rajin, manyumpit nang mangga urang kah? Mangga urang masak sumpit. Nah, anu pakai ketapel. Nah, Nabi Ibrahim dijarat. Tung, awak ditawakakan ka api nang ganal. Ayo. Sampai di api nang ganal tagugur sidin sudah nah, getar. Tu ujian. Ayo lamun urang kada kuat iman, kada kuat manyandang. Sakit banar nintu. Sakit banar. Awak dibakar hidup-hidup, tapi ngaran urang kuat iman lawan Allah para nabi itu. Ditimbai artinya ka api, Allah padahi api, "Qulna," kami berfirman kata Allah, "Ya naru, wahai api, kuni bardan." Jadilah ikam dingin, wahai api. "Wasalaman ala Ibrahim." Selamatkan Nabi Ibrahim. Jaka kuni bardan, eh api dingin haja ikam. Nabi Ibrahim mangalatak bisa tak? Bisa mati kedinginan sidin. Tapi akhirnya napa? Disuruh wasalaman ala Ibrahim. Salamatakan Nabi Ibrahim. Api pasian wan Tuhan. Api nang sifatnya panas kemudian berubah jadi dingin. Nah, biasa sidin nah dibakar urang hidup-hidup. Kurihing aja. Wah, itu nang jagau, urang jagau tuh kaya itu. Akhirnya sidin baanak pulang, baanak Nabi Ishak, baanak Nabi Ismail. Ujian pulang. Yo, Ismail diuji kada? Handak disumbalih. Ayo, parak sudah nih. Dah, Dzulhijjah basumbalihan kita. Basumbalihan. Sapi pang nang disumbalih, kambing kah, kaya itu nah. Wadah kami itu urang tahun tadi menyumbalih anu sapi 2 jam kada pagat. Leh, sama leh. Di pinggiran sama ya leh. Sama aja nih kalau berarti 2 jam kada pagat. Nyumbalih sapi 2 jam, nyumbalih sapi itu kada mau lawan jam, lawan lading, lawan parang, hanyar pagat. Mau pang 2 jam nyumbalih. 2 jam itu artinya alat nang digunakan jam, nyata ai kada pagat. Tawakan sapi bener eh. Ada acil hari, acil ini lawas pang mati laki. Kan orang-orang handak nyumbalih itu anu lo kok. Apa kita di kampung nih maminyaki lo kok leh. Maminyaki nah. Jadi anu acil ini pas paampihan maminyaki nih. Sapi ini batanduk. Jadi acil nih tanduk tuh aja dipusut-pusut acil nah kaya ini nah. Pusut acil. Jadi jar tukang sumbalih, "Cil, cil, cil, sadang sudah." Napa jar urang pakai tanduk, urang di kapala kah, dipusut ni kada tanduknya aja dipusut acil. "Napa cil?" jar urang, "Aku nih nyumbalih." "Satumat lagi tukang sumbalih aja." Jar urang, "Napa?" "Asa kaganangan ampun lakiku kam," jar. Nah, camuh jua. Lah, cil. Jangan dibayangkan lah. Daripada bener ini tuh. Ada lagi kisahnya guru kayak tadi. Aduh. Orang ini. Allah, kenangan hidup tuh ngarannya. Itu kenangan, kenangan hidup. Lain pegangan hidup lain. Mun pegangan hidup nah kaya kita nih pegangan hidup. Nah, mana kisahnya tadi ya? Jadi nabi-nabi itu kan diuji. Nah, termasuk ujian nang barat itu gasan siapa? Orang yang mengikuti jejak para nabi. Siapa? Ya ulama. Apalagi ulama nih kelasnya sudah aulia, wali, barat lagi itu ujiannya. Nang ulama haja itu barat sudah. Apalagi wali orang tuh makin barat lagi ujiannya. Sandangannya tuh barat. Apalagi misalnya ditunjuk Tuhan, ikam kutub pangkat misalnya. Ikam nang manyandang wilayah anu sini nah, jar. Ikam nih pangkat wali anu, ikam manyandang wilayah nang di sini. Ya itu barat banar. Bila ada misalnya Tuhan handak nurunakan bala, ya Allah, jangan sampai urang kampung nang kana. Ulun aja nang manyandang. Biasa urang wali nang kaya itu. Ujiannya barat, sandangannya barat. Maka untuk memperingan sandangan itu, jar Abah Guru Sakumpul, banyaki baca tasbih. Kanapa maka disuruh batasbih? Karena malaikat itu arasy nang kaya apa ganalnya, kawa inya manyandang. Kanapa? Amalan malaikatul arasy, bacaannya membaca tasbih. Dan tasbih ini memang amalan malaikat. Langit pertama, langit kedua, sampai langit ketujuh, ada tasbih spesial malaikat. Tasbih malaikat di langit pertama ada kalimatnya seperti ini, seperti ini bacaannya. Ada. Spesial. Artinya kebanyakan amalan para malaikat dalam mengemban tugas nang berat itu banyak membaca tasbih. Jadi kita-kita nih nang sandangan pina banyak, Kepala sekolah kah misalnya, kepala madrasah kah, pina banyak tugas, pembegal kah di kampung. Barat nih tugas, banyaki baca tasbih. Itu tugas dunia tuh nang barat-barat. Apalagi dasar ditunjuk oleh Allah Ta'ala saurang nang manyandangakan misalnya wilayah anu, wilayah anu, makinnya lagi. Disuruh kita nih banyak membaca tasbih. Barang ai sehari itu kita berapa kah, yang penting tasbih ini jadi amalan untuk meringankan beban kita, baik beban urusan dunia maupun beban urusan nang tidak diketahui oleh orang biasa. Kaya wali tadi, wali menyandang bala misalnya, nah, itu kan orang biasa kada tahu, maka sidin nih harus memperbanyak bacaan tasbih. Banyaki baca tasbih. Tasarah aja redaksinya nang kaya apa. Handak subhanallah, subhanallah, subhanallah aja kah, kada apa-apa ai. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Jangan talalu hancap nang subhanallah, subhanallah, subhanallah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Akbar, Allah akbar, Allah akbar, Allah akbar. Tuh talalu anu nintu. Jelas-jelas lah bacaannya kaya itu. Subhanallah, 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 subhanallah. Capat tapi jelas. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Jelas ya, tak? Nah, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Subhanallah, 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 subhanallah. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Akbar, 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 akbar. Bulan puasa tuh bisa berubah tuh, lapar, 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 lapar. Itu talalu capat ngarannya. Nang kana-kananya aja tah. Bacaannya tuh nang jelas aja. Sama jadi imam gitu jua. Jelas-jelas bacaannya, jangan kada jelas. Baca doa haul, jelas-jelas. Dan hujungnya wara kada ngaran. Allahumma ja'alna dzakirin wala syakirin wala sabirin misalnya. Ujungnya aja jamaah ini amin, jisikam. Amin. Tahu aja jamaah, yang penting ada nang baca. Daripada parai jurang, maka bila kada tuntung udah haul nih kada makanan. Ya, nah, ulun kisahakan semalam tuh, apa? Ujung-ujungnya doa salamat. Napa? Dia nang bisanya. Doa haul kada hafal, doa arwah kada hafal. Jaka orang bahaul, bacakan doa arwah, kada apa-apa ai. Doa haul wahbah jua, sasamaannya ngarannya. Ini doa haul kada hafal, doa arwah kada hafal. Bukunya kada ada. Apa ada? Tuntung batahlil, batutunjulan ai lagi. Bukunya kada ada. Datang anu Pak Haji nih. Jar Pak Haji, "Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din," jar sidin. "Afiatan fil jasad." Amin. Jar jamaah jua. Tuntung sidin baca doa salamat, "Taqabbalallahu minkum," jar sidin. Susurung ai tuan rumah. Nang kawan ulun manggamit sidin. "Ji, doa salamat napa? Orang bahaul." "Bah," jar sidin. "Untung jua ku baca, jaka tidak kada makanan," jar. Itu nang penting, jar sidin. Nang penting makanan. Ujung-ujungnya pulang anu, kada mau aja. Tatap harusnya ada summa ila arwahi itu aja, jarnya. Aku, jar sidin, kada hafal. Mbah itu kusimpulakan, doa salamat ini hakikatnya salamat. Salamat kita nang membaca, salamat nang dihauli. Pintar jua. Bujuran ini kisah nyata adalah terjadi di kampung kami di Kalua. Ulun kada nyambat desanya, kena cari pian. Terjadi aruhannya jam 11, tuan rumahnya orang Jawa. Orang Jawa. "Mas, mas," jar Pak Haji. "Buku Yasinnya ada nggak?" "Nggak ada, Pak Haji," jar. "Nggak ada." "Ya sudahlah kalau gitu kita tahlil aja," jar. Tahlil lah, ya nang doa haul jam 11 orang kadadaan. Ulun kadada. Nang bajualan rahatan di pasar, nang maajar rahatan di sekolahan, nang kabalujuran kada bagawi hari itu ada. Itu dasar wan. Kawan ulun nang bakisah nini, ya manggamit. "Napa, Ji, maka doa salamat?" "Hakikatnya," jar sidin, "kita salamat, nang dikubur salamat." Bujur jua jadinya. Nang penting makanan. Ya itu jua sudah. Sawat tuh terjadi di kampung kami tuh. Asa tertawa ulun dengar. Cuma pintar jua Pak Haji baalasan. Jurang untung paman Jawanya kada maanyaki banar leh doa situ aja. "Kada," jar, "yakin aku," jar. Kada ja paman Jawa tahu aja. Haji, Pak Haji. Masih hidup sidin. Sidin dangar nini tatawa. Kisahku ngintu jar sidin. Kuler ha ulun nyambat. Nah, ampun. Disambat ini ngalih tumbur di kalua. Maka ceramah ulun ini di kalua diputar urang tarus aja. Timbul kena bah, janji nguyaku di majelis. Allah. Nah, itu masalah tasbih tu lah. Gin situ aja dulu. Habis dah bacaannya. Kena ya, kita sambung bulan kena pulang. Nah, jadi pelajaran kita malam hari ini, nah, menjelaskan tentang keutamaan-keutamaan bertasbih dan kita dianjurkan untuk memperbanyak membaca tasbih. Nah, salah satu rekomendasi jua tasbih paling baik itu tasbih yang dilafalkan oleh Nabi Yunus. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Jadi dalam kalimat nang dibaca Nabi Yunus itu terdapat tiga. La ilaha illa anta termasuk tahlil atau zikir. Subhanaka disebut tasbih. Inni kuntu minadh dhalimin disebut pengakuan terhadap dosa, bisa diartiakan istighfar. Jadi mun urang menyambat zikir Nabi Yunus, bujur. Tasbih Nabi Yunus, bujur. Istighfar Nabi Yunus, bujur jua. Nang kada bujur, nang kada baca. Membahas pak iyanya, membaca kada. Itu kada bujur sama sekali. Nah, itu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Jangan kuntol lah. Kuntol minadh dhalimin. Luput kuntol tu ampunmu. Kuntu. Nah. Dan itu bahari waktu belajaran tafsir surah Yunus itu, di tafsir Sawi bahari belajar di pesantren, ada bacatat di higa ampun ulun, di higa catatan kaki di higa. Waktu guru jelasakan, jar sidin, tasbih Nabi Yunus itu bagus diamalakan salah satunya oleh urang nang handak melahirkan. Nah, handak baranak, bagus inya saurang membaca tasbih Nabi Yunus. Tapaulnya jar sidin, layaknya Nabi Yunus nang diluak oleh iwak kaluar. Nabi Yunus tu asalnya di dalam parut iwak. Terus beliau memuji Allah, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Akhirnya iwaknya banganga. Ngak, banganga. Tup, Nabi Yunus kaluar. Kaitu jua jar sidin, tapaulnya. Sebagaimana Yunus nyaman kaluar dari parut iwak nang mustahil bisa kaluar, kakanak nang dalam parut ini pun nyaman jua dikaluarakan di luang nang sudah karancakan urang kaluar di situ. Nabi Yunus kaluar di parut iwak, mustahil kada? Mustahil. Busiah iwaknya badiam seumuran dalam laut, kada pacang kaluar. Mustahil berarti. Lubang nang mustahil kaluar, kaluar ha Nabi Yunus. Apalagi lubang nang dasar di situ, luang gasan kakanak kaluar. Ya lah, artinya normal kan? Nah, lalu barakat dibacakan tasbih itu, baranak tu pina nyaman. Runyuh haja jar urang kampung. Runyuh. Amunnya pian handak mambari banyu, palungsur baranak tu, bacaakan Hanna waladat Maryam, wa Maryam waladat Isa, ukhruj ayyuhal maulud bi qudratil malikil ma'bud. Itu bacaan palungsur baranak. Si Hanna maranakakan Maryam. Maryam maranakakan Isa. Wahai bayi, ukhruj ayyuhal maulud. Wahai bayi, kaluar ikam. Bi qudratil malikil ma'bud, dengan kekuasaan Tuhan. Itu palungsur baranak ngarannya. Ampun arwah nini bahari la ilaha illallah turun budak di Patapaan. La ilaha illallah turun budak di Kalimpunan. La ilaha illallah turun budak umpat di air. La ilaha illallah turun budak kada barasa dibari Tuhan nang kuasa. Barakat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu bacaan arwah nini ulun. Kuitan mama ngaran sidin Banjar binti Durasid. Dangsanak sidin nang panjulaknya Kai Alan mati di Tambilahan, Sumatera. Jadi kai ulun ada di Sumatera. Nang dangsanak nini nah, nini itu pembungsunya Julak Alan nini di Sumatera matinya. Makanya ulun banyak bisi kula di Tambilahan ta. Sapupuan banyak. Jadi mun ulun datang ke situ, urang anu ai, itu keluargaku jar urang. Dasar bakula napa? Nah, kawa dibuang-buang. Nah, itu. Itu ampun arwah nini bacaannya. Amun nini kuitan abah ulun ngarannya Maryam binti Abdul Ghani. Maryam binti Abdul Ghani nini kuitan abah nini bidan baranak. Bidannya nini. Jadi palungsurnya urang minta lawan kuitan mama ulun, nang mambidani kuitan abah ulun. Sapaket. Iyalah. Nah, nini ulun tuh bahari bidan baranak, paurutannya iya, bidan baranaknya iya jua. Jadi sidin bila manatak tangkai pusat kakanak ta, baca inna anzalna. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Tes, tatak sidin. Bila dangar pisah ta, tes, tatak sidin. Karena mamisah dangsanaknya nang ampat nini lawan kakanak nini, nang si Camariah, Uriah, Tubaniah, Tambuniah tu dipisah jar arwah nini. Kaya tahu wae aku. Tahu aja pang, gawi ini bisa. Nah, tu arwah nini bahari mana paurutan, mana bidan baranak. Nah, ya nang bahari ulun lahir tu jar bahu kaya ini nah. Ulun pas pamulaan kaluar tu jar bahu singgang. Jar arwah julak bahari, utuh ni kena jadi paurutan jar. Utuh ni kena ganal jadi paurutan. Nah, andai pian suatu saat ulun bujur-bujur jadi paurutan, pian jangan takajut. Jadi ulun bila tuntung bamajelis mauruti urang pulang. Jadi urang di mana jar urang rumah Guru Yanor, jar urang napa apa, cari caramah kada baurut di saikong. Iya, guru jadi paurutan. Nah, itu tuh ampun arwah nini palungsurnya. Amun ampun arwah kai nang taka subarang sungai, nah itu lain nang bacaannya. Itu pina aneh ya nang bacaan nang sangkalang sangkaling tampurung si bulu-bulu. Jangan tahalang, jangan tapaling, lakas nuju luang nang babulu. Berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu di seberang sungai dari ika itu. Cuman sama pada kabul. Hei, kadada bahari tu nang ngalih baranak, nyaman barataan. Urang bahari ilmu sadikit, kayakinan sagudang. Tu urang bahari lah. Nah, jadi banyaki baca tasbih binian ai. Nang mana handak baranak nyaman, banyaki baca tasbih Nabi Yunus. Nang mana handak gawian nyaman, rajaki nyaman jua, banyaki jua baca tasbih Nabi Yunus. Karena sifatnya tasbih Nabi Yunus tu kelapangan. Asalnya dari kesempitan Nabi Yunus lalu dibuat jadi lapang. Nah, kita nang maamalakan itu, kita dalam kesempitan, insya Allah dibikin lapang. Kita yang dalam masalah, insya Allah dikeluarkan dari masalah. Aja ingin situ dulu, minta ridho, minta halal, minta maaf. Mudahan kita barataan Allah Ta'ala beri panjang umur, sehat walafiat, kabul hajat, hidup beberkat, anak cucu salihin salihat. Mudahan kita barataan banyak baduit, bersifat pamurah, kada meninggal dunia kecuali sudah melaksanakan haji dan umroh. Mudahan kita barataan salamat dunia, salamat akhirat. Bibarakatin Nabi wa ahli baitih, wa bihurmati hadzal majlis al mubarak ala tilkan niyah wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah.